ហើយបាទតើសនៈរបស់ក្មួយនេះធ្វើតាំងតពីឆ្នាំទៅមិញបាទចុងឆ្នាំទៅមិញក្រោយដល់ហ៊ុនសែននឹងទៅអង្គការសហប្រជាជាតិតែរឿងនេះនៅស្រស់នៅឡើយយើងអាចយកមកជាបានរហូតដល់ថ្ងៃនេះបាទសូមជួយស្ដាប់ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូននៅក្នុងសង្គមហ្វេសប៊ុកទាំងអស់គ្នាអ្នកដែលធ្វើការនៅក្រៅស្រុកនៅក្នុងស្រុកចំបាទនិយាយពាក្យសម្ដីដែលបើសិនជាមានការខុសឆ្គងក៏ខន្តីអភ័យទោសព្រោះថាមិនមានជាអ្នកចេះដឹងទេមិនដែលយ
ហើយរដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែននិយាយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកកន្លែងប្រជុំអាស៊ានជាធ្វើឲ្យប្រជាជនខ្មែរយើងអាម៉ាស់មុខទូទាំងពិភពលោកណាហេតុអីបើខ្ញុំនិយាយដូចនេះបញ្ហាទី1កន្លែងនេះគេឲ្យនិយាយដើម្បីទៅលោកអ្នកដឹកនាំប្រទេសនីមួយៗហ្នឹងទៅមានយោបល់អ្វីខ្លះដើម្បីជាឲ្យប្រទេសជាតិរីចម្រើនលោកឯងមានគោលនយោបាយអ្វីខ្លះដែលដឹកនាំប្រទេសរីចម្រើនទី2គឺសិទ្ធិមនុស្ស ប្រជាជនទាំងពិភពលោកឥឡូវគេត្រូវការប្រជាធិបតេយ្យបាទអានឹងលោកអ្នកដែលលេនហ្វេសប៊ុកនឹងបងប្អូនជាប្រវត្តិធ្វើការនៅក្រៅប្រទេសអាចជាដឹងហើយអ្វីដែលធ្វើឲ្យកូនខ្មែរអាម៉ាស់មុខជាទីបំផុតនៅពេលនេះគឺលោកហ៊ុនសែនហាមាត់សមលុយគេដោយមិនមានគេខ្មាស់នៅកន្លែងប្រជុំសហជីវជាតិសហរដ្ឋអាមេរិកតង្វើបែបនេះសបញ្ជាក់ឲ្យឃើញច្បាស់ថាលោកហ៊ុនសែនគឺជាមនុស្សអត់ប្រយោជន៍មួយលោកឯងគឺជាមនុស្សអសវត្ថិភា
some letter ham what some more luke over the crowd. Look, I've been done to a young now, or be cheap for a car, me and Kang into a black high turn. Look, I've been done to a young now, or catch a car to a car, hold them numb, same same, ban black high turn. Look, I'm and bite, look, who send him and bite the book name, murder, nashing eye, time for unpatin, I say, and loan send him murder, but they tied them. But cheap for a tight to a car, snow man, I get to a papa man. Hurt the soul. กิโลบ้านมะโลบ้านประมาณแต่สรุปខ្មែរយើងលក់កស៊ូបានប្រលោប្រមាណតំណាំផ្សេងៗដូចជាពោតទាំងអស់និយាយទៅມັນថាតំលងមានលងអីទេម៉ាច់ចាំនិយាយវិញឆ្ងាយលើកតែហេតផលស្រូវមកប្រទេសថៃស្រូវមកតោនគេលក់បានដល់ប្រមាណជិត 2 លានស្រុកខ្មែរបានប្រមាណស្រុកខ្មែរទង្វើដូច្នេះលោកហ៊ុនសែនគ្មានសម្បត្តិភាពបើនិយាយឲ្យខ្លីគឺមិនមានការគិតអសវត្ថិភាពមិនដឹងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមាន การเงินทั่วมีโดยท่าการลดโดระบบเซย์เซย์มีเลิกดมเกินครัวซ่านะอ๋อมีประคายโจลโลหุ่นแซนคือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขนมมือไงมือไงโลหุ่นแซนมันบานเกิดดักน้อมประเทศช่วยประชาชนโดยสมองนั่นเองคือมือไงมือไงกอดเกิดแต่งกุยทั่วอย่างน่าอ๋อจะบานการกับนายบานอยู่เนี่ย บ่ซั่นให้ខ្ញុំនិយាយខុសគាត់ថាខុសត្រូវគាត់ថាត្រូវគឺមិនបាច់ប្រកាន់បើថាមិននឹងមិនដែរចូលសាលារៀនអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយពេលនេះខ្ញុំមានហេតផលនិយាយរបស់ខ្ញុំលោកអីចូលទៅមើលប្រទេសថៃដែរមិនបាច់ទៅមើលប្រទេសណាឆ្ងាយហេតុអីបានគេមានអបិជីជនធ្វើការ 바로ไกลมันนั่งยามยามเหยียบปรากวานได้มองไปประเทศเคเวียนเปิ้ลปุ๊กอลุ่ยประเทศไทยมีการยึดโดยท่ารถมหาประมาณดองน้อยกับประเทศคิดในแต่ชื่นลื่นตะมุกได้สรุปทําไมยังลูกเองการกลับนั้น3ឆ្នាំให้มันได้มีรถมหาสรุปทําไมจะเตอะลีเตอะลีเตอะไว้ลูกเองกูจะเกิดมาสายทําไมมันต้องเตียนตรงเวอร์ลูกเองทัวร์ลูกเองมันดังทัวร์อย่างน่าเอากระไรสรุปทําไมยังโจลุ่ยเฉพาะน่ะลูกเองมันไงมันไง ហើយមិនដឹងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យកន្លែងស្រុកខ្មែរយើងចូលលួយទៅណាលោកឯងមិនងាយមិនងាយអត់មានក្រេតទេចូលយកតែដីប្រជាជនយើងយកទៅកងត្រាគេឲ្យសៀមរាបអង្គរវត្តខ្មែរដួងរលឹងរបស់ខ្មែរយើងយកទៅកងត្រាគេទៀតហេតុអីបានប្រទេសថៃវាមានលុយយកឲ្យប្រជាពលរដ្ឋលក់ស្រូវមកតោនបានដល់ជិត 2 លានហើយស្រូវដែលចេញទៅក្នុងតលាតពិភពលោកគឺបានតែ1តោនបានតែ50ម៉ឺន 60ម៉ឺនទេតែគេយូរបានលុយពីណាប្រទេសថៃមានចិត្តសប្បាយខែត
ประชาชนมีหกสิบแปดเลียนเนี่ยเนี่ยได้ทั่วสายคือสามสิบเปอร์ร้อยไอ้เจ้าสาววิบประมาณหมื่นตอนนะเฮ้ยเก็บบานลุยไปหน้ายกตือยกตักอะไรนึงโดยชาอุปทองอะไรนึงอ่อยบานจะลวดบานทำไรอะไรนี่เอาประชาชนมีการรุนแรงสูงแล้วนั่นเขาขาอาบิวัดอันนั้นเก็บบานลุยไปหน้าบ้านบ้านลุยบ่ปีเกณฑ์ได้หมดด่าไปได้ยกตัวสกมาเยอะโดยที่ทั่วการรองจักการมาเลี้ยงสุขมัยยืนเดินเลี้ยงไรที่เซ็งไรสำคัญสำคัญสุขมัยลอยหุ่นแฟนในยุทธประจำโอเคให้บานลอยนะยกแต่ช่วยพิจิตรชนมันท่านจังไงแต่โยมแม่ในโยมก้อนหนึ่งยีได้เบอร์ปึ๊ดมันปึ๊ดเกินนี่ชื่อเรื่องบ่เนี่ยเนี่ยสตาร์ทมาคนนี้เอาเจอปิจารณาเมื่อไม่แต่ยีไปช่างไงเรื่องปัจจุบันเรื่องประชาชนกวาดปัวเมียนไปยูเฟซบุ๊กนะหลวงคุณแฟนในทัวร์มันดังไงประเทศประวัติขมัยมันดังทัวร์ยังนาหลวงคุณแฟนในเคยไงเบอร์ยีแต่นะอยู่มีการชี้จับข้างหน้าโดยจะเรื่องใดที่รอทั้งไงลูกหุ่นแซนมันบานยกเจ็ดตกด่าจะปูไปชี้ปลวกทั้งทีให้ลูกหุ่นแซนในแดนยีตะเปียถาอาภิวัตอาภิวัตสกขมัยขยมจองสู้แต่อาภิวัตดอนาที่ให้ลูกหุ่นแซนในเตยเนปเปอร์เนโยบายชี้เนี่ยบอกลูกหุ่นแซนในนับเป็นได้ปูชี้ปลวกเจนมาต่อว่าเรื่องใดที่ลูกนายโยลูกคุณแซนในใจเปล่านายโยบายอย่างนี้เปล่าตบองกองประดับบทใบพิจุนดาวขมิ้นเดลขมิ้นเอาไว้ซะปัจจุบันใจมาปฏิกรรมสำหรับประคายลูกคุณแซนในบัญชีกองประดับบทใบปุรกอสำหรับจอเนี่ยน้าก็ดึงเตรียมพบโลกได้เฮ็ดไอ้บันเดสุขไม่ยังโรงจักรสุขไม่ยังกลางเงียบปรามบุโมดลลาขมิ้นนาเก่งหมดด่าโรงงานสุขไม่กึศเมื่อเลยปัจจุบันปุรกอตงอขมิ้นเปล่ากุกบาลกึศเมื่อเฮ็ดไอ้ชงอและชงอเลยโยมเนี่ยประเทศขังโกเรนบุงเรนเชิงเนี่ยประเทศญี่ปุ่นก็ทัวร์การมาแข่ประมาณปีเอ็ดปอนด์ยังเถื่อนมาแข่มาแข่มันเนี่ยปีปอนด์ดอลลาร์กันเมียนใบปอนด์ดอลลาร์กันเมียนน่ะให้ได้มาติดจู่ลักษณะนั่งให้ได้อยากชงอะไรให้เนี่ยต้องนั่งมาจู่สกมายังมันเอาประแข่ขมายมาแข่ปานุ่ยมันลุยเกย์มันเพลย์เต้เฉลยเอาไปอาเปย์เวมันเพลย์บอลลูไอ้นั่งเกิดนะบัตรามยงเกิดได้อันนี้มันเลยงงมันได้จะลาเกิดเมื่อไรเอาไว้เด็กเกย์มันมาดักในยุคเวียโยตุสกมายคือสกมายวิปกอลุยบางทีมันด่าตนสกมัยจะมีการประดุกลายกระเลงนี่สมมติเดิมติดด่าโรจักรขมัยจำนายลุยออรบโรยเลี้ยนมันอเลียยะหายปัจจัยรถขมัยยังกู้ติดเกิดได้ประคุกบาเกิดนะกรมการดังดองสมัยเดชโอนแซนปุกอลุยจังติดกรองโนตอนเลยนะอันนี้ยมมันแม่นเนี่ยยี่เนี่ยยมมันแม่นเนี่ยยี่ไม่ได้ให้ยมก็มันแม่นหมดสมโอชโมโลโฮนแซนเนี่ยปัจจัยรถขมัยดังถูกเต็มไปทั่วโลกเอาไว้ในโลโฮนแซนทั่วเราไงมันบานสลายปัจจัยรถเองขยมอ่ำมากมุกยังคลั่งในโลหุ่นแซนในแต่หาหมดสมลุยเกนกันดาลตะปฏิมหามนาจดังโลหุ่นแซนเองกึศไอ้ได้หรอไงน่ะดังไอ้ไอ้มุติเดลโลหุ่นแซนในนี่เยี่ยทางทำไมจุ่มน้อยเด็กปีบ่มันชื่อกระโจนบ้างเฟซบุ๊กมึงเต๋อปวดเมนเดเซโลหุ่นแซนเปลี่ยนในออปเตดตีดอลลุยออตามกิจการใหญ่ก็อย่างนี้มุติคือโลหุ่นแซนมีนโยบายจองออปจีปรดรวมในโดยสกดมโรมันเนียอายแห่งตูงกระดามไอ้สกดมรมมังเงี้ยมังไงมังไงปีเจียบรอดเมียนตะเรื่องได้ลูกอุ่นแซนได้เบี้ยมันแดนเลยยงเบี้ยมันชื่อจัดเลยยี่ตรองได้ถึงอ่ะภาษาดอกอ้อยจีสมบัติดอกจีสมบัติโดยถาตกจีเปรย์สัตว์ฟ้าในกบาลไงรอไงนี่มันบาดมนุษย์ที่สบายจะสัตว์ฟ้ากับดังดาลูกสุดอุ่นแซนได้ปกอรุ่ยได้พอรอไงก็พวกอุ่นแซนในการกลับในยูริออกเปรย์ขึ้นเนี่ยเบี้ยอะไรเนื้อมาจำมันคือสัตว์ฟ้ากับดังแน่นะอันนี้ยี่ตรองก็ใครปัจจัยบริษัทสกุลดมรูมันเนียสกุลดมรูมันเนียอย่างไรบารุกเองก็นักกิจใจมองโดยทันในยี่เรื่องประเทศเชียนติดตัวลูกโซนในจับไปดักกุกลูกคนใส่จับไปดักกุกทำไมลูกคนใส่จับดำนาเรียกคณะปะสกุลเชียนคณะปะสกุลเชียนคณะปะนาเราอย่างนี้คือจิตขมายดังอ้อเนี่ยลูกเองขมิ้นเสพทวนจังได้ปะนาก็เราขยมมันจึงอ้อถ้าปะนามวยล้อได้ลูกเองต้องอ้อคนนี้คือเตาทวนอย่างนั้นอ้อยปัจจัยบริษัทมีนกาบมันเจนมันเตะอยู่บ่อครุบเรื่องลูกไอ้ทัวไอ้ต้องอ่ะรู้จักทัวนักขมายประมาณรู้จักลุยโจรสประมาณปุจิชนตรดังมันแม่นลูกไอ้ทัวไอ้ลุยแย่โดยตัวสอบไงนี่เต้ลูกไอ้ตรกึศใจทำไมเราเทียบปุจิบรสขมายตรกึศใจทำไมมันแม่นลูกไอ้จะจังอ้อคณะปะนี่มวยอ่ะเคราะคณะปะมวยอย่างร้อนเลยยบนำต่างคณะปะต่างหรอพบดาทัวร์ปัจจัยประกอบขมายังโคตรคุกบาลเลยนะลูกเองกึศใจทำไมเราติดสมัยปีปอนด์ดาวปมใบปีปอนด์ดาวพรามดาวปมวยนี่คือสมัยอินเทอร์เน็ตลูกเองกึศแต่ดาวปีปอนด์ชนะมูลภาษาอังกฤษวัดกับเด็กที่สอบก่อสร้างเลยขมายแต่จำนวนน้องก็เจ๊ไอ้คลาอัพมิเช่ดิก่อสร้างบ้าน
vật thổ ở cô khmer dương miền lui cho rock mơ đô la rồi cho nam rồi ngay à lâu à lia cho hai dụ tổ kia hai à lâu lúc ấy chết đó thân ảnh lúc ấy bơ chấm nét để lúc ấy miền nè bộ vụ xe mà ra đây cô khmer ở chua tùng vi nhau đưa xa lúc ấy nè mình bạch nẹ nà này dưới thì không đăng nè mẹ anh thầm mình đăng nè à quay đưa lúc ấy này dưới cứ chìa lê đó áp bây giờ bơ lúc ấy sẽ lan chia được ngon lúc ấy có sáng à quay được nhóm dưới cái nhóm mẹ chẳng ngô là cả nà phạm bà chê chôn kia nhạc đó đấy à quay được nhóm trong khơi cứ ôi bà chê chôn miên sức mà hai ẩm nai cứ nâu lưu bà chê chôn ẩm nai cứ nâu lưu bà chê chôn mên à nà môi lâu mà thua rộn trầy à nâng này dưới khơi chư kênh chê hạt bọc bà chê chôn à nâng cứ chua với ở đất thơ cà mà đầm nà rê môi nà rồi nè anh miên sức này vô bài xin nơ đó ôi bà chê chôn bà bà chê chôn mình vô này anh miên sức đấy đấy bà chê chôn bị phốp lô cái trong khơi nẹ đất nóm cứ ọt miên sức miên nà chì bà chấm phốp bà chê chôn nó thế thì ôi miên sức miên nà chì bố tè từ này dì xa đây rưu cho cha rưu một kê bọn đạ xe tất cả chú xí sốc khmer đấy sốc nà cái đó lúc anh miên sức miên nà chì bà rà bông bà phơ này lúc anh miên kê xâm rạp lúc anh chạp cho lúc anh một bánh bà chê chôn xâm rạp bà chê chôn này bố ôi lúc anh tích mơ xa thì mơ mong tiết đấy nhóm bà bà xin nà cô khmer bà xơ này dì khó cực khăn tay áp hơi tốt bà thà mà nụ mẹ này mần đai chô xa la đây cô nạ khó bà là hà mà dì thờ ngay nè kì chiếc kế đó bà tù bì bìa អលនានាងមានស្ដាប់ជាទីគោរពរាប់អានអំបញ្ញមិននេះជារឿងចាស់មួយឆ្នាំនិងមួយថ្ងៃទៅហើយតែក្នុងពេលមួយឆ្នាំកន្លងទៅនេះអាខ្វាងវាមានផ្លាស់ប្ដូរទៅខាងផ្លូវល្អអីខ្លះទេបាទយើងឃើញតែអត់សោះមានតែកាន់តែគំរក់អាក្រក់ជួជាតិខ្លាំងណាស់ទៅទៀតហើយក៏ថោកទាបមិនចេះចប់ឡើយបាននិយាយពីភាពថោកទាបរបស់អាខ្វាងសូមអញ្ជើញស្ដាប់សម្ដីអាចរបស់អាសម្ដេចអីរូបនេះបន្តិចទៅមើលអ្នកណាបំផ្លាញសន្តិភាពនិងគ្មានការអត់ឱតនិងគ្មានការលើកលែងទេកុំប្រាថ្នាធ្វើបដិវត្តពណ៌អីចេះចុះអត់បានទេសូមអានឹងនិយាយតាមបែបតែត្រៀមក្រាមឈូសហើយទៅអត់មានឲ្យលេងសើចទេបាទដូចលោកមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលបានទូរស័ព្ទមកអំពាវនាវរោគអ្នកស្ម័គ្រចិត្តទៅធ្វើអត្តឃាតប្រភេទអោបក្របបែករត់ចូលទៅក្នុងសភាបំផ្ទុះសម្លាប់ខ្លួនជាមួយនឹងអាចង្រៃហ៊ុនខ្វាងលោកបានមានប្រសាសន៍កាលពីម្សិលមិញគឺអាខ្វាងមិនដែលថ្លែងពីរឿងដោះស្រាយបញ្ហាប្រទេសជាតិជួយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅគ្នាវេទនាត្រូវបង្ខំចិត្តរត់ចោលស្រុកទៅរកការងារធ្វើនៅស្រុកដតីនោះសោះទេវាហើយនឹងពួកមនុស្សដេរិឆានគណៈបករបស់វាឃើញការបង្ខំចិត្តធ្វើចំណាកស្រុកទាំងម៉ឺនទាំងសែនអ្នកថាជារឿងល្អជាការរកលុយចូលប្រទេសឯណោះទៅវិញបើនិយាយពីសេដ្ឋកិច្ចក៏មានតែនិយាយអួតអាងពីកំណើន 7% ឬក៏លេខ2ខ្ទង់អាងថាកើនច្រើនជាងប្រទេសណាណាក្នុងអាស៊ានឯណោះក៏ប៉ុន្តែយើងដឹងទាំងអស់គ្នាទៅហើយថាកំណើននេះវាកើនបានតែនៅតាមរោងចក្រក្រុមហ៊ុនរបស់កូនវាកូនប្រសាវានិងឡងដងក្តារវានិងពួកអង្ញាអង្ញប់ដែលលិចគូតវាអស់នឹងមិនប្រមាណគ្រួសារតែប៉ុណ្ណោះដែលក្រក់ជួជាតិហើយត្រូវខ្មែរគ្រប់ទិសទីគេលះវាយ៉ាងអិតប្រណីគឺការបំបត្តិសិទ្ធិអ្នកវិភាគបិទមាត់អ្នករិះគន់ផ្ដាច់ការប្រភេទថ្មិលក៏មិនអាចប្រៀបប្រដូចបានដូចជាការវាយប្រហារទៅលើលោកគឹមសុខមិនមែនលោកឯងសេរីភាពបច្ចេកទេសថ្ងៃនេះលេងមួយលេងមួយទៀតប្រហែលជាពេលនេះមេធាវីទៅដល់តុលាការស្អីណែឯងបច្ចេកទេសមកចោលគណៈប្រជាជនសម្រាប់មនុស្សអត់ទេទាកន្លះលានដុល្លារហើយបើអ្នកឯងមិនចង់ឲ្យរឹបអូសទ្រព្យសម្បត្តិដើម្បីលក់ឡៃឡងទេអ្នកឯងយកលុយមកសងមកគេនេះអត់ទេខ្ញុំសង្ហេតាំងពីអង្គនេះជុំព្រឹកនេះទៅដល់តឡាកាកុំអ្នកឯងស្អីអាងអ្នកវិភាវិភាបះដាយអត់មានទុកទេហើយនគរបាលតាមមកជាប់កែលោករត់អាហ្នឹងគឺព្រោះរត់មួយហើយអាអ្នកចោតនោះរត់ធ្លាក់ធ្វើអាយដកមិនកាយបើកាយខ្លាំងណាស់មិនក៏រត់អ្នកនេះខ្ញុំមកជានគរបាលឲ្យតាមពីម្សិលហ្នឹងកុំរត់ព្រោះខ្លួនឯងតែជើងខ្លាំងទៅ
chưa cúc tầm pì chân nam mây ta ai ở lôi bộ mán át đi cọc thao ăn lôi xong ơi bà thác miên lôi xong miên tờ rập ô tiếc vô lây lắm bố này ai phê ra này ai nhìn dây này ai miên mang cổ rụp kê ọ kê miên kê thì vô rồi bọc kê thế còn nạ bạc thì dôn sập lạp mà đúng cho bê cái miên được ấy thiết cả ní mà nình chui lơ kê tì vô hồi lô bình đích sọt sọ rụp nì tại bà nó miên khmai kì sơ lô căn tà chẳng kì ca bia lô căn tà khlang khla bà miên ở vây ca ớt lai chùm bua rụp lô cứ khmiên nè na thế đàn nâu bị cào ở ẩm bơ khô khâu lơ rụp lô nô cả nà ní dương cầm bông chìa xạ xây nè ca mong ca vi rẹ chôn khmai mà nè tiệt hai dương trân tà năm khả nịa bòn sẵn xông cùm ai lô cùm sốc khai tà chìa vi rẹ chôn bà cha mò rà nạ mà nè tiệt tạp nô ba là mô ba nai bà nâng ba nai chốc tơ à ca dùm lập khmai nè chè đăng hai kì hiên nì dê hiên bà chăng nâng ẩm bơ à dư tê thoa bro nè chùm nánh cứ dùn con tốp thmênh khmau thmênh lương châu xanh xin ai ngập nông tùm nào mình trái đặc nằm nây rồi bóp đề rì chan rồi bó à khoáng tạp bà nô mên lô ai xử rây phiếp bà chanh mà thế thằng ai nè lên mùi thiệt bà hai chìa bê lên mê thì bí tân đo tà lạc ca xây nè ai bà chanh mà thế mà cho cả nạ phải chuyên xâm lạp bà nô hả đê tia cả lạ liên đô la ai bà nè ai mà chăng ai rập ốc tóp xâm bắt bà bay lụa lại lòng tê nè ai vô lôi mà sao mà cái này ở đây khi ông sẽ nhớ thằng tuyển nghe chứ bước đi tại đó là lá cá cùng đã ai xây hàng nè vì phía bác đã ai hát mê tốt kì chúng tôi ca cùng riêng mùi ní rồi bò à xâm đạch ấy lúc bản đích kim sốc xoay tóp tờ nâng bầm non rồi bò rồi mục rốt đại chìa chào xà mán thả lúc mình khai nâng lang tù lá cá ngủ tế xông ai tài cầm ai dứt thì thua chul về cầm thao tiệp pra cầm lang kiếp sừng cọt về tại phần nưng chum ho rồi bọc nhôm pi đầm bông mong mà lẽ chum mình chạy cho bà hơi thả nhôm mình rót từ nà tê chum nơi to tắng nông rương cái đây ní tam lời chỗ bắp nơi tổ là cả còn được nhôm sùng nôm bố ở phía kia đau một đấng như bọc cuộn bạch chè như rưỡi co to tăng cái đây kia nơi tổ là cả đau sẽ cái đây khai thâu nè na đại mình vẽ quán nông rương nắng cua tai rứ mình trâu toa tài xót nông cá kiếp sòng cọt kế ôi thua ba kế hơi ôi kê miên cá phay bà rồng rương bạch chỗ bón rương cái đây ní cứ tai rồng viên cái đạp bạc phải chi chôn cam phải chia bắt đăng một chồng cứ phía kia cái đạp bạc phải chi chôn cam phải chia hơi nâng phía kia chồng đôi chết ngay từ đầu năm tới khi hai ông ở châu cũng phơ nở rương ở vây để cái trong đất, sầm rắp chùm phô rồi bọc chống, khi ông chia diêm châu ở trong ngay tại cái trong ở trong châu tử, còn tác trong ai còn dĩa rư dạng ná, đôi bị nứt bơm lạnh tập hiệp này cà rốt mì thì vi sần, rồi sần ba sần khi ông ai rốt mì thì vi bàn muôn ngày đập năm tới nắng. Hãy khi mà chủ chế lâu cho bác chủ môi nâng mê thị vi ông phía ở quay để chia bản đăng rồi bỏ kế dùl sắp cực ông phía cô đau ông phía rồi biếp rồi bom này lâu cho bác cực bạc chàng hỏi khi mà chủ lợi tư ngay thì đọc rằng phần tái bác sân bác chung rộng mê thị vi mình toàn bàn thế khi mà nâng xông phần dìa ca chôn luôn phần tái xông mình chạy còn tại bình dương ca châu luôn từ bầm lư thế mình rót cháo là phải cam bị chia thế hãy được như này hai phần ba khi nhom ban chấm lại bị lục mê thì vì thật quật prom từ tour cà phê cái đây cà phê đường cái đây rồi bọc nhom hai được như này nhom nâng bậc cả thà tá nâng châu thay thì đập rằng pí rứa có bình dương pê châu từ bầm lư này tổ là cà có phần tái số một triệu đồng tiền còn pay bà rắm ai còn thưa nâu rương đây mình lại nô đồ chiết đã cầm lăng rộp sắp nẹ tưởng vông tam khi nhóm rùm khan ca nghe rồi bọc nhóm ai tổ kiếp xong cắt mất phẹo rồi bọc nhóm đại chỉ mất phẹo thôi mình đã qua tha xây tư chỉ ca nghe rồi bọc nhóm toa tại so mình đã phẹo quan ca nghe nghe toa tại so ca phước bài nâng cư chìa xong biết đó ác dứt thì thôi môi chồng phụ quan đôi chỉ ca chấp mất phẹo trong pi là nghe mình
tự đạn nữ Atikar than khăn đồn pinh chỉ đám hay mà đòi về đi mình tuân lên tiếc nâng vị chia rộp biếp này chả rắc nhẹ đặc nôm nâng mà nút phai nô kịt phơ mình cà tê xây này anh phải chanh mà thế mà cho cả nạ phải chương xâm lạp mà đồn hả đê tia cả la liên đó là hai ba này anh mà chăng ai rập ô tóp xâm bắt đào bay luộc lại lòng tê nà anh vô lôi mà xong mà lô kim sốc xoay to tờ nâng ca cùng riêng mùi ní lịch nè khiếm chọc bằng hành ca tổ tuôn khó trở mùi ca tổ tuôn khó trở thà khiếm này dưới nào tí nè tôi chết khiếm nó to tăng nào tí nè khiếm ăn rộn tổ nà thì chúm nói tí mùi chúm nói tí bí rương cái đây rồi bọc khiếm chỉ rương cái đây để cái cháu thạc khiếm nị dưới thà cái cháu đấy nè cái cháu thạc khiếm nị dưới thà cái nạ phạm bình chí chôn Campuchia chỉ nhẹ xâm lắp lúc bật đất kèm lấy ta bất bịa rồi bọc khiếm đã nị dưới nâu vịt chú ả dì dưới mình ban nị dưới thà cái nạ phạm bình chí chôn chỉ nhẹ xâm lắp lúc bật đất kèm lấy tì khiếm bảo bịa bị đào mau thành chế cái nạ phạm bình chí chôn mình ban tìm khuôn từ căn cả bọc chân nào tì tìm khuôn rưu rộng lọc bách từ căn cả phần dục bằng to phần ẩm nạ nâng khiếm bảo bịa cái nạ phạm bình chí chôn mềm cái mau tiết miên ca quần dô chí chân là khiếm bảo bị thạc kỳ một đó khuyên đã tha xâm lắp lúc bật kèm lấy khiếm bảo bán ta tiếng bật thiên bởi dấu phong và sắp bật niên bật thiên sẽ gọi bán bà tì đối chứ thế ăn miên thì dây tha cái đạp bạc bây giờ chốn xâm lạc lục bật kèm lấy tì à với đại khiêm thì dây ní khiêm lực ưu thị hò mùi lực ưu thị hò bì thì chọn ưu thị hò tha bụ con mình cảm có thua sẽ bàn sâu lụa tấu tổ tuôn phòl bàn chán bàn lùi chán bụ con tính rứa có xong tiết bàn mùi chắc bà sân chơi sống đau từ lớp phụ con mình cán nô miền này thá nhưng tao bà bị phụ con đầm bây chúm nô sập bàn yếp phụ con khám ai ná mình ai bà bị thạc phụ kê tê có mình ai bà bị thạc kê đây cứ khóc bà rời bọt khám ai đôi chứ nế nhưng vì nền mơ tao bị khó trọng nát chúm bàn bà bị cái nạp hạp chi chân từ bông mên thá từ bần đo phòng nằm nát bàn tay cơ ai mong tiết xông bây giờ sập bàn yếm khi mình bà bóng năng ai ưu tiêu hoa thạc chúm bà bị thạc kê chứ kế mình xâm đau từ lời cái nạp bạc bây giờ chôn thế, cái nông cả rằng này nếp bà rì bọt khám ai. Chúng nói tì bì, khiếm bình dồn chế. Ui cho thà dưỡng thua tê sử chó đọc cồm. Từ thua tê sử chó khám ai phân ôm từ. Cồm dưỡng miền lục bị sận chân thơ, miền bà ôn chân thơ. Cồm kê xếm xế nhá ná. Chúng bà bị thà, cồm dưỡng cả tơ, cồm kê tơ ai. Cồm kê nó xâm đau cồm mùi ná này, cồm bà buồn tiến. Ất đăng thế. Vì bố trẻ vì bố bịa kê nâng mình mến chỉ sắp và niêm cầm nát tha chẳng có lơ lẹ nà mà nè thế. Đấy chứ thế cái nạ bạc bây giờ chôn gàm bây chìa quan trở lòng khuôn ai anh thế. Quan trở lòng bịa vây đa chìa cả bọ sài rộ bạc chồng. Hai tám bất tư kịp chìa yêm bầm play nâng đâm bay bầm bất sân sở đáy phía rộ bạc chồng ở ban căn tài lươn khai chồng này dễ ông bí bánh hà chiên khai chồng này dễ ông bí ca bằng rụp bằng rụp nẹ này dốc bay chiên bị chiên đập tay ở ban căn tài thông hai khai chồng bình dô rí ở dốt lòng bí ca chăm bạch để quát trơ bá sất to su mà tệ rộ bạc quát nông sống cung bị chiên đập tay quát ngớp to su mà tệ năng hầu vậy thì khai chồng năng tì mình hai khi dốc lên năng tâm bầm bất sất sở đáy phía rộ bạc chồng thế tại rương bất tử vĩnh cứ tha rương đại chồng thì dễ việc không biết là với cho các cháu bà con tuyệt trăm từ cái nạp bạc bị chia chôn cả bị chia tiền chúng con để trong bọc hai những đường mùi sầm khăn cứ tha được trong mình chữa chứ chúng thì dây nơi gần lại nắng chúng to su to tăng nơi gần lại nắng trong ăn rồi tệ à nắng trong chúng riết cái nạp bạc bị chia chôn cả bị chia trong ăn rồi tệ trong to tăng nơi gần lại nắng trong trong pháp bị chia ri tha dương to tăng không nông sùng cung bị chia thập tài thì ở cái nơi gần lại nắng bạn dừng tốc độ cả lại nâng ở đâu chia tì liền bị chia tập tay nơi thằng ngày cày chia bắt tay bị chia tập tay thầm bàn chia bắt tay chia tập tay chia bỏ tì bỏ chia tập tay đại dừng tiệm ốc nia mình chưa chấp đòi ông nai ruột tháp bá đòi ông nai tổ là cá đòi ông nai ruột sấp hia bạch bón vận tải chia bỏ tì bỏ chia tập tay ni tiệt ruột đại lực đồng cao chút để thoa chia cồn miễn đây tha dương trong ban cả lại đúng không ạ hãy trong trong khoảng hai cũng nứt từ bộ đoạn ở bộ đoạn chỗ tha dương nâu tin nâng dương công sờ mái tha dương đừng miễn sạch cái đây sốc từ ruộng nâu bờ tây na nâu than à dương nâu tin nâng dương tao cãi cả lại nâng dương tao to sú lạc đô cả lại nâng dương tao thua cả lại nâng pi cái hào tha còn lại đây miễn sạch than là phiệp
cái học cái đau của cúc, cái đau của cúc miền sơn thanh là phim mình là o cái đau ngung tẹt tôn đang sửa đấy phim này cả bệnh trên mà tẹt bọc vào rót, hồi khai tôi chia ti còn lại là miền sơn thanh là phim miền sửa đấy phim bính lệ khả năng đại dương được ở khnía mình miền tô sông bay tai này dây khnía mình miền tô sông bay tai bệnh trên dục bò là anh ấy để trong trong prapi chia vào rót prapi chia vào rót thanh tới tai to su nữa cái này nè vì bước chậm nữa cái này nè chậm tới tai to su nữa cái này nè chậm tới tai bệnh trên mà tẹt nữa cái này nè chậm tới tai bệnh chôm nữa cái này nè hay dương được ở khnía nhưng chưa chịu thá bọc ôn nâng vô ông pia quay đã chịu cùng đất rồi bọc nhóm hai nâng phớ nỡ ca to su mà tẹt tam phơi bị chịu tại nơi cái này nâng mình chăm bách rất từ ná từng ở khnía làm bay phật bắt đầu cái này nâng anh ấy chưa ở quay đây khi ông chọn bằng hàng tàu phật hay riêng ha sắp bên đồ la lúc khi ông mình đang tha sắp đặt vũ đoàn tới cầu kết dòng máy chứ nè ha sắp bên đồ la buộc khi ông chết quát quát đăng hai tha khi ông cô nẹt rõ đại miền lui cái erosi phong hay từng rồi lui na từ chấm ninh chấm nai đó sam ha sắp bên đồ la vô từ bấm pin được cả chuyện chặt bạc quạt bán từ mình rui thế bà này tha thổi quạt chọc chuyện chặt bán thì ăn miên rồi khai miên tập này thế iPhone P iPhone 6 mũi iPhone 7 Plus mũi hay nâng iPad mũi iPad nâng đọc của mũi chi prà kèng kèng đó tiết miên tập năng thế hay nâng miên một tô chuẩn nôm mũi ai rồi thay chuột tia kia thế, rập ôm dòm bán thế buộc tia nó tia chuột thế, mình chuột tia thế, phải tốt mùi thế, bảy sáu đô la, hay chấm nai mình nói hiện lớp pi một rồi hai sáu đô la thế, bị bùa ra rồi ai bị mình bán là lấy nước bằng riêng cái chỗ ở bằng riêng tiết, loạt tại phải đòi bò lơ chấm nuôi bị sinh hơi cái lê hiên hao tới tiết, cái lê hiên chuột tới tiết, đây chỉ bao sầm đá chọn rập ôm rồi ấy, miền tập năng iPhone pi iPad mua đồng liêm sầm đá chấm ao chấm ó từ nó chấm đọt ta sim chơi chơi chấm ao chấm ó anh đang chụp nói đời khi ông trai to thế na ấy person bằng che từ mình person bờ ca cắt đây nắng dương mưa khơi thằng vì chút tiền thua tạm thời cho bạn ui tôi hoa thằng khi ông treo bong sừng ngư chặt quan mà đo hai sập bờ đờ lá đấy ai tiêm chừng nắng ai phần nắng tự cho còn tới mưa tứ bạn này thằng polar không sừng cúng cái tôi dọc bán khi ông có tôi dọc bán bạn này thằng bình che tha khi ông bất chịu miên cầm hoa tạm thời cho bạn mèn ui thì họ hãy vì chút tiền thua mèn chắc chúng chưa ta ha sập bên đồ lá còn mình bạ rồi này tụi bây chúng cò phần nào cái đó bắt ta ao yết thì thua sân xong tiêm ti ao yết thì thua sân ha sập bên đồ lá mình bạ đấy chúng chưa ta ta đập bên nè thấy bị chi chốn không ai chúng chưa ta có chui khi ông mang rồi ta đập bên nè mình nè phần đồ lá chun sập đại bà này bắt ta bài hát nó sầm khán nó thoáng ha yết thì thua được ao sân bà yết thì thua bài chưa mình miên bài hát thì bắt ta bài hát nó thoáng ha ta chăn tiêm đủ sức ở robot chào cấm bệnh chia từ tám hai phò chạm bạc rửa ớt bệnh chia từ tam hai phò dứt điện thoa chỉ cầu rửa ớt bệnh chia từ tam hai phò dứt điện thoa mềm tên bạn là dứt điện thoa nửa lưu chạm bạc rửa ớt bà dân chỉ không cả đời này nâng cứ mình miền bạc hạt thì bọn tay bà dân chỉ không bị cả đời này nâng khi ông tôi nói lôi bàn thì vì bố khi ông bưng bóng phá ôn đấy bưng mến bóng phá ôn bà cá thế bưng bóng phá ôn bà chia riêng tu tiang bà đi chia nên chạy cam bà chia tu tiang bị phúc lộn đấy hay bà quạt mơ khơi thao ấy mình dụ tiết thoa phóng khi ông tầm biểu nếu vô lôi ao gì sầm đạch ha sầm mơn tờ tê mình cát vì bố khi ông giang mấy khi ông mình đôi kê na kê thua kê ca thông kê ai tự cặp chứ vô lôi bần phần đăng bàn nghe cái ai từ chi rái cái ai từ lụ đây cái ai từ lụ băng cái ai từ lụ kia ron cái ai từ lụ mục chùm nuôi để chơi cô ta đó bảo tê Campuchia cái ai thuê rương chỉ cha cái ai chuôn cương nhiên bàn lùi xuôi thu thú ai cho khiếm miền đảo tụ bay chấm miền đảo cá thuê khiếm mình thuê rương ốc gần bài năng đài bạn này tha rương ăn ít khiếm mình thuê miền đảo cá thuê của khiếm mình thuê đôi chứ đấy trong miền lôi ải na từ nghe nghe đôi ở lục môi chùm nuôn bài lôi trai mà ở hàng chân chân không lẽ khăn bài ở nắng đó đôi chứ hai sớm hơn là trong chưa chợ than nít chưa rụng miếp này cá đã sầm biết mà lời trong đê đã sầm biết ở trong ngớp mình ruồi bật mọt trong mình cho trong mình chơi mà tệ mình chơi dục bón chỉ bị xe nơi muốn cá bón chân nó không sừng cạn đi thì buộc trong bàn phần chốt làm pi tầm lái này cá bón chân nó không sừng cạn đi tôi bị chia đi cho ra cả này nè hay tiêm tia hay nâng sầm nôm vòi qua châu ruộng anh nâng cái khai khoảng nâng tê đập bắt được cái thuốc trong nó mình men rương xế nhé mình men rương trong thì dễ khó nâng tê
tập bức chiếu miền thì dây khó ấy là dân đất mà đau tiên dân từ mơ clip đang đau tiên scroll cho scroll lang sai cho sai lang hay thì dây đập hay bị cha là na từ off niệm mướn à nên việc mình xong tha ao nhom chọt cúc ui thì ho hai câu phía mình xong tha vô nhom bị hạ sập bơn đồ la bị xong trong mà tha ế lục sốc ế lục cấm sốc này dễ đôi chiều vì mình cua này dễ chấm à lâu dân làm chuyện chơi như lơ tô tô có đứa phong bảy doan mưa ở việt đăng là na không na trớ anh ấy biết tao chuyện chơi với nhà sự cung chuyện đại á bắt đầu việc khó bị nâng dễ mặt ban kiệm vô kiệm đồng bay đã dầm biết đồng bay đã dầm biết bật ngoan à nên viêm chiều độ biếm nơi cái hào tha เมดักนอมដែលមានកំអែលកុំនេះគ្រាន់តែប្រើរូបភាពជាតបតៃមកបាំងមុខបានមេដឹកនាំដែលមានកំអែលកុំនេះប្រភេទឆ្កែចចកពាក់ស្រោមលាយករូបភាពប្រជាធិបតេយ្យមកបាំងមុខມັນគឺអ្នកណាទេគឺអាចចងរៃខ្វាងនេះឯងហើយអស់លោកអ្នកនាងមានអ្នកស្ដាប់ជាទីគោរពរាប់អានថ្ងៃនេះមួយថ្ងៃទៀតខ្ញុំសូមលើកយកពាក្យពេចន៍របស់អ្នក Facebook មកផ្សព្វផ្សាយជូនលោកអ្នកនាងស្ដាប់គឺអ្នកស្រី ដែលត្រូវជាញាតិឆ្ងាយឆ្ងាយរបស់លោកកឹមសុខត្រឹមលេងបានបាទបានចេញមកប្រតិកម្មទៅនឹងពាក្យរបស់អាខ្វាងកំរត់ហ្នឹងពួកខ្លួនឯងតែជើងខ្លាំងទៅជាប់គុកត្រឹមពីឆ្នាំអីតើហើយអស់លុយប្រមាណអត់ទេកុំថាអត់លុយសងអើយបើថាគ្មានលុយសងមានតែរឹបអស់ផ្ទះយកឡៃឡំព្រោះអ្នកឯងពេលដែលអ្នកឯងនិយាយអ្នកឯងមានបានគ្រប់ទេអត់ គេមានគេទយោរបស់គេទេគណៈបពវិយនសម្រាប់មនុស្សចោះហ្នឹងមានរឿងអីទៀតបាទសូមស្ដាប់អ្នកស្រីលះអនុយោរដ្ឋមន្ត្រីនៃរបបដេរីឆានបន្តិចទៅមើលសូមជំរាបសួរបងប្អូនដែលប្រើប្រាស់នៅបណ្ដាញសង្គម ដល់ហើយណាគាត់មានការខឹងខ្ញាល់ខ្លាំងណាអញ្ចឹងគាត់រើដាក់ខ្លួនខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ធ្វើការសារឲ្យបានច្រើនដោយសារថាខ្ញុំហ៊ានប្រឈមខ្ញុំមិនខ្លាចដោយសារអ្វីគាត់ប្តឹងគេឡើងទាមទារសំណងពីពាន់លានរៀលអញ្ចឹងខ្ញុំសួរថាប្រទេសជាតិរបស់គាត់នឹងអភិវឌ្ឍជឿនលឿនដល់កម្រិតណាប្រជាពលរដ្ឋម្នាក់ម្នាក់មាន 80,000 ដុល្លារនៅក្នុងផ្ទះបើដូចជាមួយរយគ្រួសារណាខ្ញុំវាយឲ្យអស់ហើយមានត្រឹមពីគ្រួសារទេដែលមានសមត្ថភាពណាអញ្ចឹង98គ្រួសារទៀតគឺវាគ្មានសមត្ថភាពដល់មានដល់50,000ដុល្លារកន្លះលានដាក់ផ្ទះឯងអញ្ចឹងលោកឯងប្តឹងនឹងប្តឹងទាមទារមានន័យអ្វីផ្សេងមានគោលបំណងផ្សេងចង់និយាយថា ប្រជាជនទាំងអស់ក្នុងស្រុកខ្មែរណាគេហ៊ានប្រឈមមុខនឹងការពិតចាស់លោកឯងជាថ្នាក់ដឹកនាំនឹងលោកឯងហ៊ានប្រឈមមុខនឹងការពិតណាស្ដាប់លោកប៉ាន់សវណ្ណសូមបីតាបូជាលោកប៉ាន់សវណ្ណអញ្ចឹងអត់ឲ្យបូជានៅក្នុងវត្តទេខ្លាចស្អុយឲ្យសោចពេញទីក្រុងភ្នំពេញណាឲ្យតាបូជានៅស្រុក ให้គ្មានក្បាលពួកអារដ្ឋមន្ត្រីណាមកទេចូលរួមទេចុះហេតុអីក៏បាញ់បណ្ឌិតកែមលៃស្លាប់នៅក្នុងស្តាមាតចេញមកខ្វែងដៃខ្វែងជើងពួកអន្តរីពុកអលួយហ្នឹងចេញមកពីណាខ្វែងដៃខ្វែងជើងឲ្យលួចយកអង្គចងចាំបាត់ទៀតលួចយកកាមេរ៉ាសារភាពបាត់ទៀតអញ្ចឹងឥឡូវលោកកឹមសុខគាត់ថាគាត់ហ៊ានប្រឈមមុខនៅចំពោះមុខច្បាប់មិនរត់ចេញទៅក្រៅប្រទេសដាច់ខាតអញ្ចឹងលោកឯងហ៊ានប្រឈមមុខដែរបង្ហាញនៅអង្គចងចាំហ
ลุกไอ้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 ลุ
Facebook ท่าอาชายชกวดให้หายเหมือนยางเทียท่าไอ้กี้สังคมเดรชานวิมันเข้าเนี่ยดับนอมเดรชานวิมันเข้าให้ประเทศแดนเวียนนิเตอร์
hàm vật bật vật nị tế rốt cũng lấy nị tế rốt prai chấp bạc chỉ thông cũng do lục anh chỉ thông mà prai chấp bạc mà thôi chỉ chấp bạc nị tế rốt mình mới nị tôn chấp bạc lục anh cũng lấy bạc ông chồng chạm phụ nhung chia bị chia bờ rốt cả nơi khung sọc cài sọc bên chết khung cá xe lôi khí chui bong bầm bong nơi cá đăng lục anh nè tai lục anh phải cho một á khung niêm lục anh chỉ thân đặt đặc nón khung niêm lục anh cá chân pi bà hao u to mà đai này anh miên nằm lại nè khung niêm này anh chỉ còn pro đam trung pram hát nhung chung đuôi một ai bờ chia chun khung sọc nằng cài sọc tiêm ti ai này anh bằng hai ông tròn chằm nè hai bờ ai tiết á bờ sân chỉ cho bắp lục anh tròn tháo nơi sọc mai này na để quan tro cơm sọc ao tới đây cục từng ao, nhom có bên chặt năng tới đây cục đây, bên chặt ao tới đây cục, ai cái đôi gì thằng áo loài cho sầm lấp, bên chặt ao sầm lấp tiệt lục, nè, đòi sai, mặc kén na miễn thân đã công đôi chỉ lục anh, cầm xạ nhi nè, đi giữa rặn trái á, chuyển chuyển Việt Nam á, kê thua bởi kê sản phải chia chôn kén nè, phải chia chôn kén mà luôn nơi tận đây sọc mai, kê đâm ở ấy cái là hòm sọ hình, ai mưa phải chia chôn kén phong. Cho lục anh miên thiệp khá hàn khổng ca phát đâm kê với nhé. Ai mơ bà chia chôn khám ai phong thế. Bà chia chôn khám ai tới rùa nơi thơ cả chia kê nơi bà tê kê cổ bà tê hò. Lục anh miên mần miên thiệp khá hàn phát đâm kê phong năng. Lục anh miên hà phát đâm kê tha hò. Chui mơ bà chia chôn khám phong chia bì xác cư mà lễ. Bà rong tục nơi ca rủng lộp ọt bài ọt khliên ná. Nhâm nì dây tới căn lục anh nhé. Bà rịp đôi chìa mần lộ đã ọt khùa. Admin khu vực nông ca sẽ đập á. Chẳng ở à, vây để lục ai sẽ đập châu cư rừng cả đất cả đỏ. Ở à, vây để miền bởi cháu cư lục ai nhận đại thư nâng ạ đồ vót ấy. Hai bởi chìa bố rốt khám ai mà chúng luôn để khi nhầm sắp á. Admin phiếp khá là hàn ấy. Né, admin phiếp khá là hàn khu nông ca bởi chênh mặt tế ấy. Khu nông ca rì côn ấy, khu nông ca chê bởi mát vía ấy. Khu nông niêm vía chỉ khóc, vía chỉ nhạc khóc. Né, admin phiếp khá là hàn ấy. Bởi hình kê rì côn từ căn rì rắp thay bị bàn hai sạch. Ai bởi giá thương phong cũng không tránh clip bếp. Bởi giá kịp bàn trao là bởi giá cho cục. Nàng ơi, à nét đặc nôm rì rắp thay bị bàn khó. Khó mà xuống mê. Ngum năng áp bởi chìa chôn luôn ai nàng ơi. Thì miên phát hàn kà rì côn. Nông ca. Bởi tranh mặt tệ. Cậu đôi chị điên với ai khlăng khlăng. Đảm bởi ở việc sáng khu khlăng. Nàng ơi. Đại khuôn anh bao nhiêu mưa kia đặc non và tế khó luôn. Chăm kia màu đầm rõ. Anh ai màu đầm rõ anh bao khuôn anh mà đầm rõ khuôn anh phóng. Né. Chẳng. Sự ngóm ban, sự ngóm đôi chân lưng chô cái đặt chô cái đo ban á. Nó sự ngóm tiết tới khi nhóm ọt miên sự ngóm chứ mối. Để xa anh phải tế chết khiếm chết đàn lìa dây. Anh ai cốt côn côn khi nhóm mình đang tới dì dàng ná. Né. Chẳng. Khi nhóm. Nơi tay sân ông bó tới bóng ôn bà chìa bà rọt đọt đài lò. Mẹ ta chùi bà ôn bọc nhóm phong, cầm sọc. Nhóm, bộ nhóm sắt ta dễ rộm tới sắt chìa nẹ gây gò. Mình men chìa nẹ miên lôi miên thôn thiên này. Rò ngay á. Rò ca nghe thơ bởi bán phong. Ông pro nhóm rong anh đã bởi riêng kia phong. Vui chỉ nẹ bị phía phong. Quát lòng bãi dạp dớ nó. Chẳng. Quát miên xả mặt phía phía ná. Bà lôi phía phong liên ai nẹ anh. Xong bây tay nẹ anh chỉ nẹ đắng. Nẹ anh đắng xa rạp ai thạc. Nẹ miên phía phong liên. Riêng xả mặt. Xong chia xả mặt nó chùm núi chất. Bà nẹ anh đã nẹ anh đắng ấy. Quát khó hả. Thông cái này dây bị bật. Năng ai. Nè đại hiên bà cho một nợ ca bất xả lãnh bà tế chết. Xả lãnh bà chế chôn khuôn ai. Xả lãnh tức đậy đôn ta khuôn ai. Bà chanh mặt thệ thờ ban tờ tu rong nợ ca chạm khuôn. Nợ ca khuôn khuôn bật mặt áo chanh tờ ca bà tế. Có đôi chìa bà cho một nợ ca chọp cục. Để ăn lũ thê dụng mình. Thì bà chất. Thôi bà ta có chế sạch nhiệt chứ ngài. Rồi bọc nhầm tình tay cái những nợ ca. Sẽ là anh cổ rộp nơi ở đám cổ tệ nâng chan tiệm ở bà cô ạ. Ở côn bóng con bà chia bà rốt khám ai tặng ơ. Tặng nơi khăn ông sọc mừng khai sọc để thức ca quam trọc ở đội chí chui đà cô ạ.
ខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនសូមឲ្យបងប្អូនមេត្តាជួយលើកទឹកចិត្តគាត់ផងខ្ញុំមើលទៅគាត់គាត់បាក់ទឹកចិត្តខ្លាំងគាត់មានចំហនឹងអត់បានកតិមួយដ៏រឹងមាំប្រជាជនខ្មែរនឹងសួរឲ្យដល់ទីបញ្ចប់នឹងផ្លាស់ប្ដូរឋានៈដឹកនាំដីរាជានមួយនេះឲ្យបាន ទោះបីជាត្រូវងាប់ឬក៏ជាប់គុកក៏ត្រូវតែប្ដូរវាឲ្យបានពីព្រោះអីវាគឺជាសិទ្ធិនៃប្រជាជនខ្លួនឯងធ្វើបាបប្រជាជនខ្លួនឯងឲ្យដាច់ទៅប្រជាជនគេអ្នកដតីស្អប់ណាស់អ្នកដែលប្រើច្បាប់មកគៀបសង្កត់ប្រជាជនខ្លួនឯង ខកគុនច្រានជំរាបលាឃើញថាដល់ក៏មែនទេណាយបាទបានជាអ្នកស្រីលេងខ្លាចអ្វីទាំងអស់ខ្ញុំសូមកោតសរសើរខ្មែរដោយលោកកឹមសុខនិងញាតស្រីរបស់លោកដែលស្ថិតនៅក្នុងរួងខ្លាតែក៏មិនព្រមសំងំស្ងៀមឲ្យខ្លាវាហែកស៊ីដោយមិនរើបម្រាស់នោះខ្ញុំអ្នកនៅក្រៅស្រុកសោះ តែក៏កំសាកមិនហ៊ានប្រឈមមុខនឹងបញ្ហាពេលនេះធ្វើបានក៏មានតែចាំមើលស្ថានភាពតទៅទៀតតែប៉ុណ្ណោះយើងដឹងនឹងអ្នកគ្នាទៅហើយថាគ្មានអ្វីដែលបានមកងាយងាយមិនមានការលះបង់នោះទេចង់បានត្រីក៏ត្រូវលះបង់កម្លាំងក្នុងការទៅនេសាទចង់បានសេរីភាពពីកណ្ដាប់ដៃពួកចៅអន្តរជាតិក៏ត្រូវតស៊ូលះបង់ជីវិតឬបញ្ចេញញើសបញ្ចេញឈាម គ្មានអ្វីដែលបានមកដោយឥតបងថ្លៃនោះឡើយបាទពួកអាដេរិឆានវាបានអំណាចបានទ្រព្យមហាសាលតែវាក៏ត្រូវប្រឈមនឹងការផ្ដន់ទាទោសខ្លាំងក្លាពីមហាជនអរលោកអ្នកនាងមានស្ដាប់ជាទីគោរពរាប់អានពីនេះពីនោះថ្ងៃនេះសូមអេវ៉ាំងតែប៉ុណ្ណេះចុះបាទសូមអរគុណដល់តាមស្ដាប់និងសូម